Hashtag SmackDown AB. Hardy, Hardy, Hardy. Wow, I really don't know what to say after watching that. Other than thank you. Après avoir vu ça, merci, merci à tous. I mean, watching all my crazy moments, I can't believe tous ces moments fous, half of that stuff, man. What's wrong with me? J'arrive pas à croire que j'ai fait la moitié de ces trucs. C'est quoi mon problème? C'est pas possible. This business has given me such a creative outlet to express who I am. Ce business m'a donné tellement de possibilités créatives pour pouvoir m'exprimer. My face paint is way better than it was 10 years ago. Hey, mais peintures faciales sont mieux aujourd'hui qu'il y a 10 ans. J'ai pu être une énigme charismatique ici, c'était vraiment cool. And through it all, I've lived the highest of highs and felt the lowest of lows. Les plus hauts sommets, no matter what I got myself into over the les plus bas, years, mais each and every one of you has stuck by my quoi side. Quoi que j'ai pu vivre durant toutes ces années, vous êtes toujours resté à côté de moi. And for that, I am eternally ça, grateful. Trust me. Je vous suis reconnaissant à vie. Croyez-moi. Il s'amuse toujours autant. Delete that. Effacez ça. I wouldn't be here without my wife Beth, je serais pas without là my little hearty sans girls, ma Ruby and femme Quinn. Beth, I love y'all sans so mes much. Hardy thank girls, so much je vous aime tellement. Merci d'avoir pu permettre à cette soirée d'être organisée. And make no mistakes. This et ne vous y trompez pas, c'est pas un discours de retraite, de départ en retraite. Je sais pas ce qui se passera dans le futur, mais découvrons ça ensemble. Thank y'all so much. Merci vraiment à tous. Ouais, c'est un mec sympa. On a très pas eu l'occasion. Très humble. Très, très humble. On n'a pas eu l'occasion YouTube, évidemment. Sur YouTube, évidemment. Et vous avez cette interview de Jeff Hardy. C'est vrai qu'il dégage quelque chose de spécial. Wow, félicitations, 20 ans, c'est super long. Eh, pardon si je suis en retard, j'étais dans le vestiaire, j'étais en train d'ouvrir les bouteilles, j'étais prêt à faire un toast, mais je pense qu'on est tous d'accord, ramener une bouteille de champagne près de toi, c'est peut-être pas la meilleure des idées. C'est pas le moment, Samoa Joe, c'est pas le moment. Shane, vas-y, laisse-le finir, Joe. Vas-y, parle, Joe. Quoi que tu veuilles dire, vas-y. S'il vous plaît, laissez-le finir. Merci à la WWE pour ce magnifique clip. Magnifique pour cette anthologie de tes plus grands moments. Ça a dû être spécial pour toi. Surtout qu'à l'époque, t'étais pas suffisamment sobre pour t'en souvenir de toute façon. C'est pas le lieu, c'est pas l'endroit. C'est pas le moment. Parce que vous voyez, moi je ne célèbre pas la faiblesse et je ne crois pas dans les secondes chances, surtout quand des hommes comme moi n'ont même pas encore obtenu leur première chance. Malgré toutes les erreurs que tu as répétées encore et encore durant ta carrière, que tu te permettes encore aujourd'hui d'être dans ce ring, placé sur un piédestal, eh bien, moi, ça me donne envie de gerber, mon ami. Parce que si il vous a fait vous lever tant de fois, il y a eu autant de fois où il vous a laissé tomber. Mais Jeff, ma seule consolation, c'est que les gens comme toi ne changent pas. Et les démons ne partent jamais bien loin. Et ils sont toujours là, tout près, dans ton dent. Et ils sont toujours là, prêts à prendre le contrôle. Et la prochaine fois que tu te sens impuissant, que tu te sens très impuissant, Jeff, et on sait tous que cette prochaine fois arrivera, n'oublie pas, en tant qu'ami, je t'offre ma main. C'est un programme en une étape. Très rapide, Jeff. Mais je te garantis une chose, ça ne sera pas sans douleur. Mec, quoi que tu dises, tu ne peux pas gâcher ma fête. Tu ne peux pas gâcher notre soirée ce soir. Eh oui.
I have walked the tightrope for 20 years. I've almost ended my career 20 times. J'ai marché sur toutes les routes pendant 20 ans. 20 fois ma carrière a failli s'arrêter, pardon. Et je suis prêt encore à continuer à marcher. Alors que dirais-tu de régler ça maintenant? Jeff Hardy, Samoa Joe. Eh oui, après tout, quelle belle façon de célébrer 20 ans. Avec des amis comme Samoa Joe, on n'a pas besoin d'ennemis. Hein. Et il se défile. Et le mec, il vient, il met un petit peu le bazar, je reste poli, et il se barre. Super. Rappelez-vous, invité Samoa Joe.